Assalamualaikum teman-teman, welcome to Fani Maulana channel. Dan ya, kali ini saya akan mencoba melakukan prank lagi. Tapi kali ini pranknya ke teman saya sendiri. Ceritanya saya akan ada kerja kelompok nih di sekolah saya. Ada kerja kelompok buat ujian praktek gitulah. Namanya kelas 3. Ya, saya akan ngeprank teman saya sendiri. Ceritanya saya ini lagi telat. Ini lagi telat. Sebenarnya saya bisa gitu loh. Berangkat lebih pagi saya bisa, tapi saya sengaja telat gitu loh. Biasalah, saya bosen jadi anak rajin terus. Enggak, saya telat soalnya saya mempersiapkan semua prank-pranknya karena butuh bahan yang agak sulit dicari. Dan tebak apa pranknya kali ini? Oke, lihat saja ya. Bye. Dan tebak. Aku sudah dapat alatnya, tinggal do the prank. Hati-hati kalian semua, kalian kena prank saya. Hati-hati teman-teman. Maafkan saya nelat demi ngeprank. Oke, kita lihat saja saya bakal berhasil apa enggak dengan ini. Kita lihat saja. Berhasil gak ya? Oke lah, lihat saja. Bye. Dan oke teman-teman, saya sekarang sudah di sekolahan saya. Dan saya akan langsung menuju ke ruangan tempat saya ada kerja kelompok. Saya sekarang lagi di parkiran nih, baru datang sama si Red. Saya akan langsung menuju ke ruangan tempat di mana kelompok saya sedang bekerja sekarang. Dan saya telat. Oke, tunggu apa reaksinya. Bye. Mulai kau satu kau. Ya, aku diusir. Gimana Mbak Ep? Jadi marah Mbak Ep? Jadi marah kok ketawa, ini gimana tuh Mbak Ep? Nah, oke teman-teman, jadi saya tadi habis kayak acting batu-batu gitu di teman saya. Dan saya sudah menyiapkan darah-darah. Ceritanya saya ini nanti, saya kan tadi dimarah-marahi sama kelompok saya gara-gara telat. Nah, ceritanya saya ini batuk darah gitu loh di depan teman-teman saya. Tadi ceritanya batuk-batuk gitu. Tapi saya keluar masuk kamar mandi supaya mereka nggak curiga gitu. Nah, kali ini it's prime time. Saya akan coba minum. Rasanya gimana? Oke. Oke. Jadi gimana teman-teman? Aku berhasil ngeprank kalian apa enggak? Itu lo kancamu ini, goblok. Kamu direjang. Tampaknya kita berhasil al. Mereka enggak mau. Mau tarik kamu ke mading mas. Ada goblok. Kadang ora enak ning lambe. Enak gak tapi? Aduh.
Jadi gimana Mas kameramen tadi kerekam apa enggak tadi? Tadi itu yang rekam itu yang ini bro. Yang rekam yang ini. Ya. Tapi nggak kerekam. Aduh. Kerekamnya 15 detik mas. Iya. Gimana mas Anjir, rasanya? nggak enak nih. Ayo diceritain. Mereka adegan mas. Ini marah-marah ini. Teman-teman pada marah-marah semua ini. Oke, selamat kena prank ya. Goblok, mana goblok? Jika keluar, ya Allah, astagfirullahaladzim. Sabar. Sayangnya tadi footage-nya enggak. Sayangnya tadi footage-nya enggak kerekam jadi tapi tetap berhasil ya Mas. Tadi teman-teman tadi tetap ke prank ya Mas. Gila berhasil bro. Karena kamu cari sandal. Jadi saya berhasil ngeprank orang satu kelas. Gimana kalian semua reaksinya? Gimana kalian semua? Oke. Sekarang tugas saya sudah selesai untuk ngeprank teman-teman semua. Semuanya sudah terprank, marah-marah semua. Sekarang saya tinggal bersihkan ini semua. Iya. Sekarang saya tinggal bersihkan ini semua. Anjir, tapi nggak kerekam semua. Oke, makasih sudah nonton. Thanks for watching. Bye.